I'r ifan, wel, y côr nesa ar y llwyfan yw côr clwb Ffermwyr Ifanc Pen y Bont sy'n cynrychioli Ffederasiwn Sir Gaerfyrddin. Clwb Pen y Bont yn llenwi yr llwyfan yn fanna o Sir Gar a wnaethon nhw i gael sgwrsan gan llwyfan. Y trydydd côr ar y llwyfan, ond y cyntaf yn y gystadleuaeth, chi'n meddwl? Yeah! Wrth weld tîm dod oddi ar y llwyfan, ys ti fel hyn. Yr anadl mwyaf dofn a relief mwyaf. Mae wedi bod yn ddyrnod hir. Mae nhw bod cystadlu o ddolwen ar cystadleuaeth cynta ar llwyfan bore yma. A'r ienga yn y côr? Gyda'r ienga, ie. So mae wedi bod yn ddyrnod hir iawn. Mae wedi bod yn hir. A rhaid wedi bod yn waith caled i ddysgu. Efo na beth oedd yr holl tensiwn. Wel, falle, oedd popeth yn cael ei ryddhau fyna, bod fi ddim yn goffo gweld nhw'n sbel bach to nawr. Diolch i ddew. A fan hyn, yn gyndyn iawn, ond ti wedi dod mlaen, yr henna yn y côr. Yr henna, ie. A'r unig reswm i yma ydy achos bod Buddig Fron Glud wedi cael babi. Llongyfarchiadau Buddig? Llongyfarchiadau mawr, mae wedi cael merch fa. So ti'n llongyfarchiadau Buddig? So wedi cael mewn. Chwarae teg i ti. So rhwng yr henna a'r ienga, chi'n meddwl bod chi wedi gwneud digon i ennill y gystadleuaeth Sir Gar? Beth ti'n meddwl?
Wel, nillon ni llunau, so mae rhywbeth yn ni Na i ti, ddilyn, daliwch ati pob fi'n lwc. hapus beth wnaethon nhw, a mae fe'n gystadleuaeth cryf, so smots dy fi. Pawb yn hapus, off ni! Woo! Diolch i ti, Elise.